Amasa in sopi u le nao, tuni chana ka video hin ve a, ka channel subscribe eina bolpeh a viewers ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Nangho jouse jal in, tuni a hin 30K subscriber lhing tauvin, hicheho jouse hi nangho panlahna jal ahin, nanghon video share neina bolpeh ho jeh a hichan ilhun thei u ahi. Mabana jong neihin tosot jing diuvin napanpi nau kahin thum kit in ahi. Tuni a hin World Cup lai ahi toh kilhonin, World Cup trophy chungchang thu hi neocha isei diu ahi. Kum li jouse le agam agama football peh them le aminthang ho, amaho gam cheh ahilouleh amaho a team cheh uva kigotna nasatah nei in athem pen ding ana kichu jiuvin ahi. Tuni a hin hiche FIFA World Cup a trophy chungchang thu hi themkhat ana sei diu ahin, hiche trophy chan theina dinga agam agama athem penpen ho kilhengdoh a, abol theinau cheh pudoh a hatah a, hiche goal seh a hi pan ana lah jiu ahin, hiche hi FIFA World Cup tin akiminsah in ahi. Vannoiya game um jouse lah a aminthang pen le aminche pen, mi jousen athanoppi mama khat chu ahi. Hiche sana a kisem trophy hi akhut tah uva tohkha a dop tei ding ti hi agam jousen atuppi pen u chu ahi. Hiche FIFA trophy chungchang hi kei sanga hejo jong tampi i um diu ahi. Hijongle tuni a hin ahenailou ho dinga neocha isei kit diu ahi. Amasa in hiche FIFA kiti hi ipi kiseina ham gasei leu hen. FIFA kiti hi Fédération Internationale de Football Association kiti ahin, vannoi pumpi football ahilouleh soccer lam kipunkhomna, kiloikhomna khat ahi. Hiche FIFA trophy hi amasapen in French mi Abel Lafargue kitipa hin design ahin bol ahi. FIFA World Cup hi 1930 kuma chu amasapen a Uruguay gama ana kipandoh a ahi. Hiche World Cup hin gondohna dinga pan nasatah a hinla Jules Rimet hi FIFA President athum channa jong ahi. Hiche World Cup kipat til laiya trophy chu French sculptor Abel Lafargue in ana sem ahi. Hiche trophy chu 35 centimeter in asangin 3.8 kg agih in ahi. Hiche trophy hi silver a kisem ahin, achunga hi gold plated kibol, sumenga kitom jol kit ahi. Hiche trophy a hin Greek te pathen Nike kiti lim aumin, amin dingin Victory asah uvin ahi. Ahinla chomkhat jouvin FIFA President Jules Rimet jabolna in Jules Rimet Trophy tin asah uvin. Alhangpi a mi in Coupe du Monde asah uvin. Hiche chu French pao ahin World Cup tina ahi. Hiche trophy hi vannoiya gal len nina lai 1938 World Cup a chun World Cup champion ana hi Italy te khut a ana umin ahi. Hia chun FIFA Vice President ana hi Ottorino kitipa hin World Cup trophy chu akikoina a kon ana la in, gal kichai kahsen alupna noiya ana koitup in ahi. Hitichun 1966 kuma England a um ding FIFA World Cup kipat ni ding ni li bou avat ahin, hiche trophy chu ana mangin ahi. Hiche phat chun Scotland Yard ho jaona in law enforcement agency chom chom ho kitho in trophy mang chu mu teina dingin ahol un ahi. Ahinla ana mu jou pouvin ahi. Trophy aman jou ni phabep jou hin, hiche World Cup trophy chu lampanga kinga kar khat kom ahin newspaper a kitom a ana kikoi in ahi. Hiche trophy chu jingkah walking gache mi khat hin a uicha akipui in, hiche a uicha chun ahin mudoh in ahi. Hiche uicha chu amin Pickles akitin ahi. Hiche uicha chu World Cup trophy ana kigumang ahin mudoh jeh in National Hero title jong ana peuvin ahi. Chukeu hilouvin hiche uicha chu medal le reward jong ana peuvin jabolna ana nei un ahi. Hiche 1966 kum World Cup chu ahi dibang tah in ana chelha kit tan. Hiche kum chun England ten West Germany te chu final a ana jou uvin, Wembley Stadium a England football team ten hiche Jules Rimet Trophy chu ana kidop kit tauvin ahi. Aban kit a 1970 World Cup a chun Brazil ten athum veina dingin champion ana hi kit un ahi. Hiche a hin Brazil ten Jules Rimet Trophy chu thum vei in achang jom ahi tah jeh un, amaho adi mong mong in ana pe den tauvin ahi. Ahinlah hiche a trophy u chu Rio de Janeiro a um Brazilian Football Confederation headquarter mun a akoinauva konin avel in ana kigumang kit in ahi. Hiche a kon chun kun aguh a iti ham ti, hoilang geiya hitam ti hi tuni chanin anung aban akihe tapon ahi. Brazil a hiche Jules Rimet Trophy apeh paipai jou u 1974 World Cup a chun athah beh in trophy khat ana sem kit uvin ahi. Hiche trophy thah chu Italy a Stabilimento Artistico Bertoni Company in ahin semdoh ahi. Hiche trophy hi mihem in leiset adop sang limin akisem in, 18 karat gold a kitom jol ahi. 36.8 centimeter a sang hiche trophy hi 6.1 kg agih in ahi. Brazil a ana soh World Cup trophy ana man chungchang thujeh chun trophy kisem thah pen hi champion hi gam hon jong agam uva akipoh thei talou diu tin dan asem tauvin ahi. Gam chom chom a FIFA final presentation a apehdoh bou khu ahin, chujou tengle FIFA headquarter Zurich mun a FIFA World Football Museum Switzerland a kikoi tup chet ji ahitai. Hiche trophy a jaosan a value hi tulai khang gold rate dungjui a sim ding hile India sum a crore 2 val lam hiding ahi. Tukum FIFA World Cup 2022 Qatar mun a um a jong hi hiche trophy hi gam khat penpen in ahin kidop kit diu ahi. Viewers hon koi pen hin ahin kidop diu vem ti iginchat ho comment a ihin sei thei u ahi. World Cup trophy chungchang thu neocha isei u hichan chu ahin, akit tengle aban nasei jom diu ahitai. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.